Күндү ытык-мааны Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, биһиги редакциябыт ытык ветераннара, общественнай корреспонденнара, биһиги коллективпыт эһигини бу үөрүүлээх, 80 сыллаах юбилейынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Редакция үлэтэ-хамнаһа кини бу улуус сайдыытыгар оруола, улуус историятын суруйууга, инникитин көрүүгэ, дьонун-сэргэтин үлэтэ барыта бу хаһыат сирэйдэрин иһинэн, хаһыат тираһынан, ааҕааччыларга тиийиитинэн ортотунан киирэн аастаҕа. Бу 80 сыл тухары улуус историята барыта биһиги хаһыаппыт иһигэр тиһиллэн, суруллан киирбитэ. Бу бэйэтэ туһунан история уонна бэйэтэ туһунан историческай сыаннас диэн этиэхпин баҕарабын уонна бу 80 сыл тухары үөскээбит культура, хаһыаты ааҕыы культурата, суругунан тиһиллибит суругу-бичиги ааҕыы культурата уонна бу бэйэбит тылбытынан, төрөөбүт тылбытынан ааҕан, суруйан, маннык таһымҥа тириэрдэн бу 80 сыл тухары биирдэ даҕаны тиһигин быспакка, бу тухары 80 сыл тухары үлэлээбит коллективтар бары мантан редакция иһинэн ааспыт главный редактордар, эппиэт секретардар, корректордар, бухгалтердар бу бары хаһыат сайдыытын уонна кини үйэлээх буолуутун түстээччилэрэ этилэр. Бу таһымнаах үлэһиттэр кэлэн ааспыттарын туоһута хаһыат маннык 80 сыл тухары улуус олоҕун-дьаһаҕын көрүүтүн билигин киһи барыта киирэн булан көрүөн сөп. Онон суолтата сүҥкэннээх бу улуус олоҕор кини дьонугар-сэргэтигэр Баҕарыам этэ биһи хаһыаппыт инникитин өссө даҕаны маннык таһымнаах, дьоҥҥо-сэргэҕэ ааҕыллымтыы, күүтүүлээх уонна аргыс буолан хас дьиэ аайы киирэ турарыгар.